Mae Castell Conwy yn ymyl mynyddoedd Eryri yng Ngogledd Cymru. Yn 1287, mae'r castell yn cael ei adeiladu gan y Brenin Edward. Mae tref Conwy yn cael ei hadeiladu hefyd. Mae wal y castell yn mynd o gwmpas tref Conwy. Mae Castell Conwy yn fawr iawn. Mae Castell Conwy yn gryf iawn. Mae Castell Conwy yn fendigedig. Yn 1321, mae Castell Conwy yn fler. Mae'r arfwisgoedd yn fudur. Mae'r arfau yn hen. Mae'r castell angen gwaith i drwsio'r problemau. Mae'r brenin, Edward y Trydydd, yn ail-adeiladu y castell. Ond, yn 1390, mae'r castell yn fler eto. Yn 1410, mae Owain Glyndŵr yn ymosod ar y brenin Saesneg. Mae milwyr Glyndŵr yn cipio'r castell. Ond mae milwyr y brenin yn cipio'r castell yn ôl yn gyflym. Yn 1455, mae'r brenin yn ail-adeiladu'r castell eto. Rŵan, mae'r castell yn gryf iawn. Yn 1627, mae'r brenin yn gwerthu'r castell am gan pint. Rŵan, Barwn Conwy ydy perchenog y castell.